Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Пурне те ӑшӑ салам. Геннадий, паян кӑларӑмӑн йӗркине улӑштарса кӑштах ҫамрӑк тусӑмӑрсенчен пуҫлар-ха калаҫӑва. Вӗсем пирӗн пата пӗрремӗш хут килмеҫҫӗ. Кашни кӑларӑмрах итлесе лараҫҫӗ хӑлхисене тӑратса. Ҫавӑнпа атя-ха ыйтса пӗлер, килӗшет-и вӗсене пирӗн кӑларӑм, килӗшмест-и? Атя вот ҫак ҫамрӑк каччӑна эп ӑна Леша ятлӑччӗ пулмалла, эп астуса юлнӑ. Вӑл кашнинчех килет пирӗн пата. Ыйтар-ха унран. Пирӗн кӑларӑм сирӗншӗн, сирӗн ӑрушӑн усӑллӑ-и вӑл? Ырӑ кун пур сире те. Ман шутпа, ку кӑларӑм, ку передача питӗ кирлӗ. Мана кӑна мар, пӗтӗм чӑваш халӑхне те, мӗншӗн тесессӗн кунта ялан пуҫтарӑнаҫҫӗ экспертсем. Вӗсен шухӑшсене ҫынсем итлеме пултараҫҫӗ вара ҫак вӗсен шухӑшӗсем ҫын шухӑшсене улӑштарма та пултараҫҫӗ лайӑх еннелле. Кунта телекуравҫӑсене каласа хӑварасшӑн, пирӗн Леша вӑл хулара ӳснӗ, чӑвашла пачах пӗлмен. Чӑвашла пачах пӗлмен. И хӑй тӑрӑшнипе, ашшӗ-амӑшӗ тӑрӑшнипе вӑл ҫавӑн пек чӑвашла калаҫма вӗреннӗ. Питӗ лайӑх пулмасть. А тепӗр тесен, пирӗн кашни кӑларӑмра тенӗ пекех чӑваш чӗлхи ҫинчен пурпӗрех ҫаврӑнса килетпӗр ҫав тема патне. Вот, Леша, сана чӑвашла ытларах пӗлме, лайӑхрах калаҫма пулӑшать-и ҫак программа? Пулӑшать. Ыттисене итленипе хам ӑшра хам сисмесӗрех уже чӑвашла шутлама пуҫларӑм. Ҫапла. Ырӑ пулӑм. Чӑнах та. Атя-ха хӗрсем патне кайса пӑхар. Эсир мӗнле шутлатӑр? Ман шутпа та ҫак передача кирлӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен чи малтанах ҫак передача пире хушма информаци парать. Тепре, тепӗр енчен ҫак передачӑра чӑваш нацилӗх ҫивӗч ыйтӑвӗсем халӑх умне тухаҫҫӗ, вӗсене шухӑшлаттараҫҫӗ. Ҫавӑнпа кирлӗ тесе шутлатӑп. Вот эпир шутлатпӑр-ха ҫамрӑксене кирлӗ тесе ваттисем калани. Ну, тӳрӗпе илсессӗн вӑл ялан ҫавӑн пек пурнӑҫра. Ватӑсем ҫамрӑксене вӗрентсе пыраҫҫӗ. А ҫамрӑксем йышӑнаҫҫӗ-и ҫав шухӑша? Йышӑнатпӑр. Йышӑнаҫҫӗ. Ыттисем те йышӑнаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Аван шухӑш. Апла пулсан ҫапла пултӑр тесе калас килет ман тӳрех. Ҫапла пултӑр. Тата тепӗр ыйту. Халь эсир паян эпир вӗреннӗ чухне тӳрӗпе илсессӗн хулара общество транспортӗнче эпир чӑвашла калаҫма вӑтанкалаттӑмӑрччӗ вӑл 80-мӗш ҫулсенче. Халь эсир хӑвӑр хулара чухне пӗр-пӗринпе мӗнле калаҫатӑр, чӑвашла е вырӑсла? Кам хуравлать? Эпир яланах чӑвашла калаҫнӑ, вырӑсла калаҫман пӗрре те. Юлашкинчен нумай вӑхӑтра сӑнанӑ ыттисем те чӑвашла калаҫнине, ҫавӑ питӗ савӑнтарать. Калӑр-ха тархасшӑн, литература пулӑшать-и ку тӗлӗшпе? Мӗнле кӗнекесем вулатӑр эсир паян? Атя, пирӗн кунта тепӗр каччӑ ларать. Каччӑран ыйтатпӑр. Паянхи кун эсир чӑваш кӗнекисенчен хӑшне вуланӑ? Пӗлтӗр, кӑҫал. Эп Шурсямка ҫамрӑк кашкӑр вуласа питӗ интересно произведени, кӑсӑклӑ. Ӑнлантӑр пуль ӗнтӗ, телекуравҫӑсем те ӑнланчӗҫ пуль. Эпир ахальтен ыйтмарӑмӑр ҫак ыйтӑва. Паян пирӗн калаҫу литература ҫинчен пулӗ. Уйрӑмах калаҫӑпӑр. Ҫӗнӗ Раҫҫей вӑхӑтӗнче 20 ҫул хушшинче пирӗн чӑваш литератури мӗнле аталанса пынӑ пирки, паллах, истори пирки те. Пирӗн патра питӗ сумлӑ экспертсем. Вот. Тархасшӑн, Сергей Лукьянович Павлов, Чӑваш Республикин профессионал писательсен пӗрлӗхӗн правленийӗн председателӗ, Чӑваш халӑх писателӗ. Виталий Григорьевич Родионов, Чӑваш патшалӑх университетӗн чӑваш филологийӗпе культура факультечӗн деканӗ, филологи докторӗ. Денис Викторович Гордеев, чӑваш халӑх писателӗ. Галина Алексеевна Матвеева, Чӑваш кӗнеке издательствин тӗп редакторӗн ҫумӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Юрий Михайлович Артемьев, Чӑваш патшалӑх университетӗн вырӑс литература кафедрин пуҫлӑхӗ, филологи докторӗ, литература критикӗ. Юрий Васильевич Яковлев, Шупашкарти тӑваттӑмӗш професси училищин вырӑс чӗлхипе литературин преподавателӗ, литература критикӗ. Унсӑр пуҫне Алексей Петрович Леонтьев Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ, куҫаруҫӑ. Светлана Александровна Матанова, Куславкка районӗнчи Унер ял вулавӑшӗн пуҫлӑхӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн патӑнта хӑнара яланхи пекех Елена Петровна Нарпи, Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ, ҫыравҫӑ. Ун ҫумӗнче Галина Геннадьевна Ильина, Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ. Тепӗр пирӗн яланхи тус, яланхи пирӗн передачӑна хутшӑнакан ҫын Ирина Владимировна Софронова, Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ, тӗпчевҫӗ. Тата яланхи пекех пирӗн патра ҫамрӑксемпе паллаштартӑмӑр-ха кӗскен, анчах каламарӑмӑр каллех вӗсем вӗренеҫҫӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӑваш культурипе филологи факультетӗнче. Паян вӗсем кӑшт сахалтарах, эп шутлатӑп, вӗсем килсе пырӗҫ-ха, Татьяна кунталла килӗр. Ҫавӑн пек пуҫтӑмӑр калаҫӑва кирек мӗнле пулсан та ҫак пирӗн чӑваш литературин юлашки 20 ҫул пирки калаҫиччен ҫапах та йӗркелени пирки эп ыйтасшӑн. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн литературӑри паянхи кун виҫӗ союз пулнин тымарӗсем 18-мӗш ҫулхи кӗркуннерен пуҫланнӑ. Шӑп ҫав унчченхине калап. Унччен Хыпар хаҫатра, ну, эп малтанхи хыпарне каламас, иккӗмӗш хыпар, 17-мӗш ҫулхи хыпарне. Кайран Ҫеҫпӗл Мишши те, Петӗр Хусанкай та питӗ анлӑ усӑ куракан чӑвашсем чӑмӑртанӑр девиз пулнӑ. Мӗнпур чӑваш, чӑваш чӗлхи ячӗпе пӗр пулар. Ҫеҫпӗл Мишши ҫавӑн пек каланӑ, чӗннӗ. Вот 17-мӗш ҫулта, 18-мӗш ҫулччен, кӗркуннечченех, тӗрӗссипе каласан, ҫав девиз умра ҫуталса тӑнӑ. Вара хыпара, малтанхи хыпар хупӑнать, каҫарӑр, да, хыпарӗ хупӑнать, канашӗ пулать, юман канашӗ, каллех ҫав, ҫавах девиз пулнӑ. Ну, шурӑ чехсем пулнӑ хыҫҫӑн Хусанта кайран иккӗмӗш канаш пуҫлансассӑн вара Элмен редакторӗ пулнӑ чухне вӑл вара урӑх девиз кӑларса тӑратать. Пӗтӗм тӗнчери ҫынсем чӑмӑртанӑр теме пуҫлать. Чӑваш халӑхӗ те ҫук, вырӑс та, ытти халӑх, нимле халӑх та ҫук. Пӗр халӑх кӑна тен, тӗнчери чухӑнсен халӑхӗ теме пуҫланӑ. Вот. Ну, ҫавӑн те вӑл, ҫав коммуна, пӗтӗм тӗнчепе коммуна тӑвасси. Вот ҫавӑн, ҫав вӑхӑтран пуҫласа чӑваш хушшине Юман калашле мӑн хаяр пырса кӗрет. Мӑн хаяр ӗнтӗ вӑл ҫав революци идейи, ҫак класс кӗрешӗвӗн ыйтӑвӗсем. Вара 25-мӗш ҫулччен икӗ вӑй ҫапӑҫаҫ, анчах та пӗрремӗш вӑйӗ, малтанхи хыпарта вӑй илнӗ, вӑл редакторта та ӗҫленӗ, милли вӑйӗ вӑйлӑ пулнӑ. Унта, ун тавралла чӑн-чӑн талантсем, талмӑрсасем, элкерсем пурте пуҫтарӑннӑ. Чӗмпӗрте тӗп вӑйӗ пулнӑ. 20-мӗш ҫулта малтанхи хут литература пӗрлӗхӗ туса хурать. Милли, 20-мӗш ҫулта. Милли йӗркелесе ярать. Федор Павлов унта кӗме килӗшет ҫав мӗне. Шелепи, Элкер тата ытти-ытти эпир пӗлекен питӗ литературӑри паллӑ ятсем. Шел, вот пирӗн хайхи пӗтӗм тӗнчери чухӑнсем пӗрлешӗр текен канаш, унӑн редакторӗ каллех Элмен пулнӑ чухне, Николай Золотов, ыттисем, вӗсем кӗрсе ҫак аркатаҫҫӗ милли йӗркелекен чӑваш, чӑвашсем чӑмӑртанӑр текен идейӑна аркатса хураҫҫӗ тӗрӗссипе. Ну, малалли историне ӗнтӗ пӗлетӗр. 34-мӗш ҫулта вара Пӗтӗм Раҫҫей Союзӗпе писательсен канаш союзӗ пулать. Вот. А вот шутласа пӑхӑр-ха, пӗр енчен, ну ку икӗ вӗҫлӗ тейӗпӗр ӗнтӗ шухӑшӗ. Пӗр енчен чӑвашсем хӑйсен хуранӗнче кӑна пиҫсе пурӑнниччен ытти халӑхпа танлашни, тен, вӑл япӑх пулман та? Вот, Таня, эс питӗ хитре передач, питӗ хитре передачӑсем тӑван, чӑваш культури ҫинчен тӑван. Енчен халӑхӑн ӑс-тӑнӗ ҫав пек ҫирӗп шая ҫӗкленмесӗр тӳрех пӗрлешме ҫук. Ачапа ача пӗрлешме пулать калӑр, но пиҫсе ҫитсен тулсан ӑс-тӑнпа пӗрлешнӗ. Вӑл тепӗр япала. Малтан чӑваш пулса ҫитмелле. Кайран вара ытти халӑх ҫине пӑхать. Эпир чӑваш пулса ҫитмен-ха ун чухне. Вот шӑпах ҫак хурава илтес тесе ыйтрӑм та. Тата тепӗр ыйту, шӑпах ҫак кунта эп Халачи Петрович тепре ыйтасшӑн ҫав вӑл. Вот ун чухне витка пӗрлешнӗ чухне хирӗҫӳллӗ пӗрлешнӗ. Икӗ вӑй. Алексей Ҫав япала халь. Ҫав никӗсре пытарӑнса выртнӑ ҫав сиксе тухмар-и халь, Алексей Петрович? Мӗнле шутлан ҫавна? Алексей Петрович лайӑх пӗлет. Ку вӑл унашкал япала мар. Ун чухне ҫапах та коммунизм идеологи, пролетари идеологи, ҫапла вӗт-ха. Пролетари идеологи, мӗнле калас, чухӑнсен идеологи темелле. Комбетсем тӑваҫҫӗ унта. Эльмени лозунгӗ вӑл чӑваш халӑхӗ ҫуккӑ, чухӑн ҫыннисем кӑна пур тени вӑл. Шӑпах та ӗнтӗ халӑха пайласа ямалли идеологи пулнӑ вӑл. Калӑпӑр, кирек мӗнле пулсан та чӑваш вӗт-ха эпир хӑнӑхнӑ чӑваш ҫӑпатапа кӑна ҫӳренӗ унта, тата ун пек пулман. Пулман ун пек. Чӑвашсем пысӑкран та пысӑк пай тесе каламастӑп, анчах та ҫурри ытла вӑтам хресченсем шутланнӑ. Вӗсем хӑйсем ҫемье пысӑккӑ, ҫӗр сахал нумай, анчах та ӗҫленӗ, выльӑх тытнӑ. Ну, эп каласшӑн мар, пурте пуян пулнӑ тесе, анчах та йӗркеллӗ, нӑкӑ пурӑнакан хуҫалӑхсем питӗ нумай. Ахальтен мар вӗт-ха ӗнтӗ 30-мӗш ҫулсенче, пуҫламӑшсенче 3000 ытла хресчен хуҫалӑхне чӑвашсене кӑларса яраҫҫӗ. Сахалтан та 15, 25 пин таранччен ҫын калла таврӑнаймасть. Вӗсем пӗтеҫҫӗ пурте вӗсем. Урал ӗҫӗнче, Ҫӗпӗрте. Вот шӑпах Эльменӗн лозунгӗ чӑна тухнин тӗслӗхӗ ҫак вӑл. Ҫавна шута илсех ӗнтӗ вӑл ҫак мӗнле калас, вӗт-ха ӗнтӗ Виталий Егорович тӑванӑмӑрсем 20 ҫул варринче вырӑссенчен тӗслӗхӗсем чӑваш пролетари писателӗсен ассоциацийӗ туса хураҫҫӗ. Вӑл каллех пайлану пулать. Политика, идеологи пулнӑ, вот коммунизм идеологи. Паян та чӑваш хӑй тӗллӗн пурӑнать. Союз йӗркеленӗ. Ун чухне ҫӳлтен антарнӑ, ҫав программӑна пурнӑҫланӑ вӑл. Вӑл ҫӳлтен каланӑ, Элменӗ те вӑл Мускава кайнӑ, ӑна Мускавра унта чӗрне каснӑ, кунта килеҫ, аллине касаҫ, ун чухне ҫӳҫ каснӑ, кунта пуҫне касаҫ, веҫех пулнӑ вӑл. Эп хушса каласшӑн та мӗн тесе, вот милли, вӑл калама пулать нацилле идеологи, наци литератури вӑтам пуҫарасшӑн пулнӑ. Юркин, Миллизм, Юманӗ, Милли мӗнле вӑл инҫе курмлӑ пулнӑ, перспективӑна мӗнле курнӑ вӑл. Вӑл каланӑ, пирӗн вырӑс хыҫҫӑн каймалла мар. Пирӗн тӳрех анӑҫа пӑхмалла, анӑҫ опытне илмелле, ҫавӑнпа латинизацине, латин чӗлхи ҫине куҫарасшӑн пулнӑ, кириллицӑна пӑрахӑҫласа. Ун статйисене вуланӑ, пирӗн тӗрӗссипе каласан ҫак ҫӗнӗ йӗркелӳ вӑхӑтӗнче кӑна вӑл эпир кӑштах хӑтланса пӑхрӑмӑр мирлӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме. Хӑшӗ-пӗри ҫырчӗччӗ латиницӑпа ҫапла ыйту хускалчӗ. Анчах та вӗсем вот вӗсем питӗ вӗсен тавракурӑмӗ те, малӗмӗтлӗхӗ те пысӑк пулнӑ. Ҫавӑнпа темле шутлап та тепре калам-ха, вӑл ӗнчен те Сартрта такам та философсем каланӑ литература вӑл ирӗклӗх. Ҫавӑнпа ушкӑна пуҫтарса мӗн туни питӗ савӑнма кирлӗ мар. Мӗн тума пуҫтарни Юрий Скворцов питӗ лайӑх ҫырса хӑварнӑ кун кӗнекинче. Ҫавӑнтах илсе каятчӗ тет, кӗтӗв мӗне картана хӑвалатчӗ тет, шартлаттаратчӗ. Ҫавӑнпа Юрий Скворцова кам пулан асӑрхӑр унта пушӑ сасси пур. Вӑл ҫав пушӑ сассипе кӗтӗве илсе кайнӑ. Коряна Карачарсков питӗ лайӑх ӳкерчӗк ӳкернӗ. Унта карта вӑл ҫӗнйӗркеллӗ ҫитес ӳкерчӗнче. Мӗн картара выльӑхсем унта. Ҫавӑнпа кама картишне кӗртмен те, вӗсем мӗн вӗсене, ну, тӳрех каламалла, влаҫ пӑхнӑ, влаҫ юрине мӗншӗн юрланӑ? Ҫыравҫӑсем питӗ лайӑх пурӑннӑ вӑл вӑхӑтра та, ну, ҫак мӗн ҫӗнйӗркелӳ пуҫланиччен, 87-мӗш ҫулччен те эпир. Юрий Васильевич, айтӑр ҫав тавралах калаҫа пӗр качӑр хатӑр Ну вот ҫав пӗр карта пирки шӑпах тӳрепе илсессӗн. Кирлӗ-и вӑл кашни хӑй пӗр тӗнче пулса тӑракан ҫыравҫӑ валли ҫав пӗр кӗтӳре пулмалли тейӗпӗр. Писательсен союзӗ вӑл паянхи кун актуаллӑ япала-и, кирлӗ япала-и вӑл. Адреплобосӑн председателӗнче ыйтатпӑр Сергей Лукьянович. Кирек мӗнле союз пирки. Пӗрремӗшӗ союза пӗрлӗхсене кӗтӳ тесе калани вӑл питӗ килӗшӳсӗр мар. Ун пек калама кирлӗ мар. Паллах, калама тӗрне хаклама пулать. Ун чухне те, ун чухне Тата тӳрех ҫакна илер. Ведь писательсем пӗрлешесси, писательсем пӗрлешесси, вӑл вӑхӑтри писательсем пӗрлешесси, вӑл 23-мӗш ҫулта ҫеҫ пуҫланман. 1900-мӗш ҫулта та, 91-мӗш ҫулта та Коньковсем те куҫаруҫӑсем пӗрлешме пуҫланӑ, ҫамрӑк авторсем пӗрлеме пуҫланӑ. Унтан калӑпӑр Ҫеҫпӗл Мишши ведь чылай вӑл вӑйсене пӗрлештерес пирки. Мӗншӗн тесен, калӑпӑр, ну чӑвашсен та каланӑ пуль, пӗччен хулӑ хуҫлать, шӑпӑр кайма Тӳррипе илсен професси союзӗ кирлӗ. Ниме пуҫтарӑннӑ вӗсем персипе каласан, вот мӗн пӑхӑр-ха калӑпӑр, Ялавина, Ырзая, Элиева, тӗрӗссипе эп калап чун туртнипе пӗрлешнӗ пӗре япала вӑл. Эп сана килӗштереп, айта иксӗмӗр пӗрлешепӗр те мӗн тӑватпӑр вӑл калӑпӑр. Пирӗн вӑл проект кӑна-ха, вӑл пулман. А ун чухне тӗрӗссипе каласан писатель пуҫ ушкӑнӗ союзӗ пуҫ касакан союз пулнӑ. Пытарма кирлӗ мар уна. Юрий Васильевич Ахметов, эпир халӗ историне кӗрсе каймастпӑр терӗмӗр. Пире, паллах, историне пӗлме кирлӗ вӑл, ӑна пӗлмелле те. Эпир ҫак кӑларӑмра пӗтӗмӗшпе ҫак историне пӑхса тухсан пирӗн вӑхӑт та ҫитмест. Ҫапах та пире халь пӑшӑрхантарать юлашки 20 ҫул. Мӗн пулса иртрӗ пирӗн писательсен пӗрлӗхӗпе? Эпир Раҫҫейпе Чӑвашӗнне те пӗрлешӗн. Денис Викторович, мӗн пулса иртет пирӗнпе? Кунта пӗр шухӑша каласа хӑварам-ха. Ҫыру сӗтелӗ хушшинче ларнӑ чухне писателе никам та кирлӗ мар. Анчах ҫырса пӗтерсессӗн ал ҫырӑвне, ҫак хатӗр ал ҫырӑвне унӑн вырнаҫтармалла. Вара писательпе вулакан хушшинче темӗн чухлӗ посредниксем пулса каяҫҫӗ. Сутӑҫсем, библиотекарьсем, ыттисем. Ҫавӑнпа та писательсем хӑйсен интересӗсемпе, хӑйсен прависене хӳтӗлеме пӗрлешнӗ. Ӑна Максим Горький хӑй тӳссе курнӑ ҫын пӗлсе туса панӑ пире ҫав писательсен союзне. Вара вара ҫак ҫӗн йӗркелӳ пуҫланса кайсассӑн пирӗн пек ун чухне пурне те тиркемелле пулнӑ, пурне те аркатмалла пулнӑ. Ӑна вӗсем пӗлсе-и, пӗлмесӗр-и тытрӗҫ те пӗтӗм пултарулӑх организацине салатса ячӗҫ. Вӗсене обществӑллӑ организацисем туса хучӗҫ те, вӗсем вара писательсен, художниксен, композиторсен, музыкантсен, дизайнерсен, ыттисен, ытти пултарулӑх ҫынсен прависемпе интересӗсене хӳтӗлеми пулчӗҫ. Вот ҫак калаҫу. Пултарулӑх ӗҫӗ каллех выляма тытӑнса кӗрсе кайрӗ. Унтан ӗнтӗ чи малтан социализмлӑ реализм меслетне тиркемелле пулнӑ. А вӑл тӗрӗссипе каласан ҫав социализм меслетне тиркекенсем хӑйсемех реализм меслечӗпех ҫырнӑ, ҫырасса. Ҫиелтен хушса хунӑ Ячӗ кӑна. Вара шухӑшласа кӑларчӗҫ. Фэнтези унта тем те пӗр. Вӑл реализм совет влаҫӗнче ҫуралнӑ япала мар вӑл. Вӑл малтанах ҫуралнӑ меслет вӑл. Ӑна ӗнтӗ саманана кура пирӗн хамӑрла улӑштармалла кӑначчӗ. Вара пуҫласа кайрӑмӑр. Писатель умне йӑтӑнса анчӗ хальччен каламан сӑмах негатив текенни. Ҫак негативпа вара аташса кӗрсе карӗҫ те писательсем, ҫухалса кайрӗҫ. Камӑн мӗн ҫырмаллине пӗлми пултӑмӑр. Вӗт-ха литературӑн тӗп теми вӑл пурнӑҫпа вилӗм, ырӑпа усал. Тата юрату. А эпир мӗн пулни-ха пурнӑҫпа вилӗм вӑл? Вот эпир халь ырӑпа усала ӑнланни пулни вара вӑл вӑхӑтра мӗнле? Ҫак ырӑпа усала пайӑрлами пултӑмӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн пурнӑҫ умӗнче пӗтӗмпех негатив пулчӗ. Апла пулсан ыйту. Кам айӑплӑ? Мӗнле сӑлтавпа пула? А эпӗ кунта политиксем турӗҫ ку япалана. Мӗншӗн тесессӗн писатель вӑл Мӗн тесессӗн те халӑх чысӗпе совеҫӗ пулнӑ. Ҫапла-и? Халӑх ӑсӗ пулнӑ, халӑх чапӗ пулнӑ. Такамӑн... Эпир ҫав пек калама хӑнӑхнӑ. Анчах та кашни уйрӑм илсен эпир яланах ҫавӑн пек-ши? Шала кӗрсе кайсан пӗрин укҫа интересӗ, теприн влаҫ интересӗ, теприн пукан интересӗ. Ҫав пур, эпир пурте халӑхпа пӗртан. Халӑх хушшинче пурӑнатпӑр, пӗрле ӳсетпӗр. Притутлӑрах ҫеҫшӗн ҫапла калас, ун пекки те пур. Анчах та чӑн-чӑн писатель вӑл туйӑмун, тен, вӑйлӑрах та, вӑл лайӑхрах курать, хурапа шурра та. Чун ыратнине те он ытларах пуль, чун ыратни пуль. Вот ҫавӑн пек пулсан тесе, эпир ҫапла. Юрий Михайлович мӗн шутлан кун пирки? Ман шутпа, эсир хускатнӑ ыйту вӑл питӗ актуаллӑ. Вот илес пулсассӑн хальхи литературӑна, хальхи ҫыравҫӑсене илес пулсассӑн, кашни ҫыравҫӑ хӑй ӗҫне тӑвать. Эсир тӗрӗс каларӑр, Денис Викторович. Вулакан патне ҫитмесӗр. Илемлӗ произведени пурӑнма пуҫлаймасть. Вӑл вулакан ӑс-кӑмӑлӗнче, чунӗнче чӗрӗлет вӑл. Ӗҫлеме тытӑнать. Сӑнарсем уже курайман, юратакан сӑнарсем, пӗр-пӗринпе кӗрешекеннисем вӗсем вӗсене вулакан айван тесе шутламалла мар. Айван ҫын мар пирӗн вулакан вӑл. Вӑл паха чун апачӗ кӗтет паянхи вулакан. Анчах шел пулин те, вот калӑпӑр ӗнер Сергей Лукьянович каларӗ, 119 писателӗ пирӗн, 119 хальхи йышра, пирӗн йышра пӗр тата унсӑр пуҫне тата пирӗн союзсем пур. Анчах та кашни ҫыравҫӑ хӑйӗн вулаканне тупать. Вӑл тӗлӗнмелле япала. Хӑшӗсем ҫав тери айван вулакансем патне ҫул шыраҫҫӗ. Ун пек писательсем те пур. Вӗсем питӗ нумай сийлӗ писательсен ушкӑнӗ вӑл. Элита валли калӑпӑр пур ҫыракансем. Но элити хӑй вӑл пирӗн чӑвашӑн вот ҫавна тумалла пирӗн. Вӑл интеллигенцин хайми вӑл. Вот ҫавӑнсӑр эпир хамӑр литературӑна юратма та вӗрентейместпӗр, унра темскер пурнӑҫ шкулӗ курма та хӑнӑхтараймастпӑр. Вӑл интеллигенци валли хулара ҫитӗнеҫ калӑпӑр, ҫамрӑксем ӳсеҫҫӗ вӗсем, ялтан килеҫҫӗ, тӗпленеҫҫӗ кунта вӗсем. Вӗсем ыйтаҫҫӗ, ӑс-кӑмӑл, чун-кӑмӑл апачӗ ыйтаҫҫӗ. Анчах та нумай чухне вӗсем кӗтсе илеймеҫ хӑйсене кирлине, шел пулин те. Юрий Михайлович тӳрех тепӗр ыйту, эсир критик пулнӑ май ҫавна каласшӑн. Достоевский каланӑ, лайӑх ҫырас тесен тертленмелле, тенӗ. Эсир халь ҫав хайлавсене вуланӑ чухне ҫавна туятӑр-и, пирӗн писательсем тертленсе ҫыраҫ-и? Ну, Достоевский чӑнах та тӗрӗс калать вӑл. Вӑл тет, ҫынна тет, нушта ҫеҫ ҫын тӑвать тет. Писатель-и кам вӑл? Пысӑк нушта ҫын тӑвать. Инкек хӗн курман ҫын, вӑл леш суха пуҫне мӗн тарӑнӑш лартса яран малтан, вӑл е тӑршшӗпех тусан вӗҫтерсе пырать вӑл, ярлан тӑпри тарӑнӑшне анса каять. Вот ҫыракан ҫын та ҫавӑн пек. Если он философиллӗ шухӑшӗ тарӑн пулсассӑн, вӑл тытса илет, тытса илет. Анчах хӑйӗн тӳссе курмалла писателӗн. Енчен те вӑл шкул е институт мӗне, пуканӗ ҫинчен тӑрса литература ӗҫне пикенчӗ пулсассӑн, пурнӑҫ опычӗ ҫук пулсассӑн, Эп шутлап, вӑл вулакан ӑс-кӑмӑлӗ патне ҫул тупаймасть. Каҫарӑр, ҫамрӑк генисем те пулнӑ историре. Нет, вӑл сайра пулма пултарать панӑ талант. Сан ҫӳлтен темскер пани. Каҫарӑр тархасшӑн, кунта... Тертленсе ҫырни вӑл, может, япӑх ҫырав тенине пӗлтерет. Тертленсе ҫырать пултарсан. Апла. Он ҫинче тертленмелле, анчах та ҫырнӑ чухне... Достоевский япӑх ҫыравҫӑ пулни вара... Вӑл Достоевскин шухӑшӗ тейӗпӗр. Проблемисем пулнӑ, тир проблемисем. Пурнӑҫ биографи пирки калавӗ. Вӑл шӑранса тухать, литературӑна кӗрет кайран. Ҫӑмӑл ҫырнӑ, ҫӑмӑл ҫырнӑ. Вӑл пурнӑҫра тертленнӗ, анчах ҫырма лартасӑн вӑл чи пысӑк хавхалану илсе чи пысӑк телейлӗ ҫын пулнӑ. Паллах, хавхаланусӑр Эп ҫырап калӑпӑр, эп хама ҫав самантра питӗ телейлӗ туятӑп. Юрий Васильевич, кунта тертленни ун пирки пулмасть. Достоевский вӑл хӑйӗн геройӗсемпе Карамазовпа пӗрле тертленнӗ вӑл. Ҫав пирки сӑмах пырать чи малтанах унта. Калӑпӑр, вӑл ҫӑмӑллӑн ҫырни пӗр япала ҫапла. А то кутпа ҫырнӑ ҫыравҫӑсем пур пек, кутпа ҫыраканнисем. Вот тепӗр япала пур, Юрий Михайлович, эсир калар. Литература патне таврӑнар. Вот пӗр ҫавӑн пек япала пур, статистика тепӗр ҫапла. Тӗрӗссипе калас-тӑк, пирӗн паянхи вӑхӑтра совет саманинчен, калӑпӑр, ҫулталӑк илепӗр ҫапла. Вӑл вӑхӑтра совет саманинче ҫулталӑкра кӗнеке издательстви пир пӗрре кӑна пулнӑ вӑл. Калӑпӑр, тухнӑ пултӑр, ну, вӑтамран 50 кӗнеке тейӗпӗр. Паян пирӗн ҫулталӑкра 200, 300 кӗнеке тухать. Вот халь ыйту, редактор пулнӑ май, Сергей Лукьянович редактор тӑван Атӑл ҫапла, эп ман хыпар ҫамрӑксен хаҫат чӑваш хӗрарӑмӗ. Вӗсем ведь пирӗн пата пымаҫҫӗ хӑйсен хайлавӗсемпе темшӗн. Мӗншӗн тесен вӗсем туяҫҫӗ, эпир вӗсене йышӑнмастпӑр. Вӗсем япӑх ҫырнӑ. Вот куратӑр мӗнле пулса тухать хальхи вӑхӑтра. Кӗнекесем нумай, паха хайлавсем ҫуккӑ. Классика шайӗнчи литература чӑвашӑн пур. Элита литература тетпӗр. Вӑл пӗринчен ҫукрах та темӗн. Унтан паха литература. Ку тӗлӗшпе чӑн-чӑн писательсем ҫак шайра ҫырма тӑрӑшаҫҫӗ. Унтан бестселлерсем тата вара массӑллӑ литература. Шел пулин те, пӗтӗмӗшле литература, ӗнтӗ ҫак хальхи союзсем тетпӗр, унта вунӑ ҫын, 100 ҫынларах ҫак массӑллӑ литература ширпотреб шайӗнче пахалӑхӗ хайлавсенче те, чӗлхинче те, жанрсенче те ҫитсе кайманни. Анчах та вот ҫырас килет ҫын укҫа пур-тӑк тыт, ҫаптарса кӑларчӗ, пӗрчет мӗн тӑвать. Пирӗн пирки калаҫмалла. Паха литература пирки ҫырма. Хӑй тӳлет укҫине вӑл, патшалӑхран илмест. Ҫыртӑр, ман шутпа. Иосиф Бродский калать, ҫырасси вӑл кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ пулмалла, ДНК умӗнче тивӗҫӗ тет. Эп ҫын пек кашни ҫын ҫыртӑр, кашни ҫырмалла. Ҫавӑнпа. Ан ҫыртӑр, мӗнле калан ҫынна? Ҫырт, ҫыр темелле. Вот пӑхӑр, Америкӑра питӗ интереслӗ япала. Унта юхха хӗрарӑм та ҫырать манӑн пурнӑҫӑм тесе. Вот ҫавӑн пек мода кӗрсе кайнӑ. Вӑл ҫырас мода. Вот хӑйӗн пурнӑҫне вӑл курать, хаклама пӗлет. А эпир ҫырмастпӑр вӗт-ха. Вот пирӗн юлашки вӑхӑтра шӑпах модӑна кӗрсе кайрӗ. мар, пурте ҫырмалла. Ҫамрӑксем тем ыйтасшӑнччӗ, каҫарӑр. Эпир паян чӑваш литератури аталанӑвӗ ҫинчен калаҫатпӑр. Вот кӑшт маларах эпир наци библиотекинче пултӑмӑр. Алексей Петрович хӑйӗн вырӑс чӗлхи ҫинчен чӑваш чӗлхи ҫине куҫарнӑ кӗнекесем пире кӑтартрӗ, презентаци пулчӗ. Эпир пӗрремӗш ушкӑнпа пӑхрӑмӑр, и вӑл Алые паруса, Хӗрлӗ парӑс кӗнеке кӑларчӗ. Эпир астус юлтӑм, питӗ лайӑх итлерӗм. Тата мӗн каласшӑнччӗ эпӗ. Ҫавӑ вырӑс классикине чӑваш чӗлхи ҫине куҫарни, вӑл чӑваш литературин питӗ пысӑк, питӗ лайӑх, чӑн лайӑх аталанӑвӗ тесе шутлатӑп. Вӑл та кирлӗ пире. Куҫару. Куҫару. Ну, апла пулсассӑн, Леша, тӳрех кал, чӑваш чӗлхи ҫинчен, вырӑс чӗлхи ҫинчен, чӑваш чӗлхи ҫине куҫармаҫҫӗ, вырӑсларан чӑвашла куҫараҫҫӗ. Вырӑсларан чӑвашла куҫарни питӗ лайӑх. Тепӗр япала астуса юрать паянхи программӑран. Каҫарӑр-ха тӑрӑхашӑн, тепӗр япала. Вот Денис Викторович каларӗ, Юрий Михайлович каларӗ, ман ҫакӑнта шӑпах библиотекарь ларнине кура пирӗн пата хӑнана килнӗ вӑл аякран, ялтан. Денис Викторович каларӗ посредник тесе библиотекарь. Библиотекарь вӑл посредник-ши хӑйне евӗрлӗ е тата шӑпах вулакансен шухӑшне калӑпӑр шӑпах библиотекарь пӗлтерме пултарать пире. Библиотека вӑл нихҫан та посредник пулман. Вӑл сирӗн тус хаклӑ писательсем. Вӑл сире сирӗн ҫырнӑ ал ҫырӑвӗсене халӑх валли ҫырнӑ, вулакансем валли ҫырнӑ кӗнекесене ҫав ҫырнӑ вулакансем патне илсе ҫитерекен ҫын вӑл библиотекарьсем. Тӳрӗпе илсен вӑл пыл хурчӗ пек ӗҫлекен ҫын тейӗпӗр. Вӑл писательсен юлташӗ тесе калас килет ман библиотекарьсене. Анчах та посредник текен сӑмахпа ман пӗртте килӗшес килмест. Вӑл пире кӳрентерет. Хальхи леш рынок условийӗсенче ӑнланатӑр пуль-ха ӗнтӗ. Сӑмаха чӑвашла куҫарас пулсассӑн вӑл илем, илемсӗр, илемсӗр сӑмах. Светлана Арстановна питӗ тӗрӗс калать. Чӑнах та библиотекарьсем, вулавӑшсем пулмасан эпир хамӑр ҫырнӑ хайлавсене, кӗнекесене ҫын патне мӗнле ҫитернӗ пулӑттӑмӑрччӗ. Вӗсем тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ тӗрӗс библиотекарьсем. Апла пулсан атьӑр-ха чӑнах та тав тӑвар вӗсене. Тав тӑвар, тав тӑвар. Библиотекарьсене. Ҫапла пултӑр. Ҫапах та пирӗн малашлӑх, пуласлӑх ачасенчен килет. Енчен те ачана кӗҫӗнрен, пӗчӗкрен чӑвашла вулама вӗрентмесӗр, кӗнекене тытмасӑр, вӑл кайран аслӑ ҫула ҫитсен вӑл чӑвашла вулама пӑрахать. Вулаймасть ӑна вӑл, ӑна кӗреймест. Ҫавӑнпа та ку енӗпе чӑваш кӗнеке издательстви ӗҫлет, нумай кӗнеке кӑларать ҫак ачасем валли. Уйрӑмах юлашки икӗ-виҫӗ ҫулта тӗлӗнмелле. Галина каласшӑн, эсир мӗнле хор вырӑн йышӑннине ҫав литература вырӑнӗ ачасене ҫавӑн пек литературӑна кӗртес енӗпе чӑвашла вулаттарас енӗпе эсир пысӑк ӗҫ тӑватӑр. Тӗрӗс, тӳрӗпе илсессӗн вӗт пурте ачаран ӑса хывӑнса юлать, ҫавӑнпа ку Тӗп никӗс ҫавӑнтан пуҫланать. Ку ӗҫ ҫав тери кирлӗ япала. Юлашки икӗ-виҫӗ ҫул кӑна мар ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн юлашки пӗр 9-10 ҫул пирки калаҫасшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн вот 10-15 ҫул каялла тухнӑ кӗнекесене паянхи кӗнекесемпе танлаштарма нимле те май ҫук. Вӗсем полиграфи тӗлӗшӗнчен те кӑшт пӗчӗкрех шайра, самаях пӗчӗкрех шайра теме пулать ӗнтӗ. Содержани тӗлӗшӗнчен каламастӑп ӗнтӗ, содержани тӗлӗшӗнчен ӗлӗк те лайӑхрах ҫырнисем пулнӑ пуль. Ҫапах та ҫак юлашки, халӗ пӗр паян калаҫатпӑр юлашки 20 ҫул пирки, ҫак ҫӗнӗ саманари, ҫӗнӗ саманара литература пирӗн чарӑнса ларман вӑл. Ҫырас текенсем, литературӑпа пурӑнакансем, ҫырмасӑр пурӑнайман ҫынсем ҫырнӑ вӗсем. Вӗсем хӑй, ну, сӑмахран, Марина Карягина чарӑр-ха сӑвӑ ҫырма, чараятӑр-и? Ун чунӗнче ҫав поэзи пурӑнать пулсассӑн вӑл выҫӑ-и вӑл, тутӑ-и вӑл, пурӗпӗрех ҫырать вӑл. Ну, тепӗр сӑмах ӗнтӗ вӑл мӗнле кӑларасси, кама йывӑр, кама ҫӑмӑл кӑларма тенӗ пек ӗнтӗ. Ҫапах та ҫав ҫыракансем пулнӑ, вӗсем пур, вӗсем эпир уншӑн савӑнатпӑр. Ҫӗнӗ авторсем те тухрӗҫ юлашки ҫулсенче, вот икӗ-виҫӗ ҫул кӑна мар, маларах та ҫырса пынӑ. Тен, тӳрех пичетленмен пуль, ун пек самана та пулнӑ. Кӗнеке издательствинче ӗҫлекенсем кӗнеке сутса ҫӳренӗ, кӗнекесем кӑларма май пулман, ун пекки пулнӑ, ун пек те пулнӑ. Халь, сӑмахран, эпир тулли вӑйпа ӗҫлетпӗр. Кашни ҫул. 100 ытла автор кӗнеки тухать пирӗн издательствӑра. Ҫав шутра ачасем валли 20 кӗнеке, 20 автор палӑртатпӑр эпир тимпланпа, анчах та кӑларатпӑр яланах ытларах 25, 27 автор кӗнеки тухать кашни ҫул. Кусем ӗнтӗ вӗсем шкул ҫулне ҫитмен ачасем валли, кӗҫӗн классенче вӗренекенсем валли, ҫапла пайлатпӑр эпир вӗсене тата вӑтам классенче вӗренекенсем валли, аслӑ классенче вӗренекенсем валли. Ман шутпа, жанрсем тӗлӗшӗнчен те тӗрлӗ литература тухса пырать. Ҫырма та тӗрлӗрен ҫыраҫҫӗ ӗнтӗ, тӗрлӗ шайри пултарулӑхлӑ ҫынсем пур. Ҫак юлашки 20 ҫул хушшинчи халӑх пурнӑҫӗнчи улшӑнусене курса, асӑрхаса ҫыракан писательсем те пурри мана савӑнтарать сӑмахран. Вот эп малтан шутланччӗ, Петровская кайрӗ те, ун пек тарӑна кӗрсе каякан ҫыравҫӑсем пулаҫҫӗ-ши пирӗн тесе шутлаттӑмччӗ эп хӗрарӑмсем хушшинче. Сӑнаса пыратӑп та пур пирӗн ҫавӑн пек халь ӳссе пыраканнисем те пур. Ӳссе ҫитнӗ, пиҫсе ҫитнӗ ҫыравҫӑсем те пур ун пеккисем. Вӗсем, сӑмахран, ачасем валли анчах мар, ҫитӗннисем валли те ҫыраҫҫӗ, ҫитӗннисем валлисем ҫыракансем хушшинче те пур. Вот, сӑмахран, Павловскаяна илер, Ангелина Ивановна Павловская. Юлашки вӑхӑтра вӑл кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке кӑларать. Кӗнекисем хӑвӑрт сутӑнса пӗтеҫҫӗ. Хӑй те, паллах, питӗ нумай ӗҫлет. Ак кунта каларӗҫ библиотекарьсем пирки. Унччен малтан совет самани вӑхӑтӗнче писательсем питӗ нумай тухса ҫӳренӗ, хӑйсен кӗнекисене анлӑ сарма пулӑшнӑ вӗсем халӑх хушшине. Халь укҫа-тенке хӗсӗннӗ, вӗсен те ӗнтӗ тухса ҫӳреме те кансӗр. Ҫавна май библиотекарьсем пулӑшмасассӑн ҫав литература ҫитес ҫук вулакансем патне. Ытларах вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ тата. Эп шӑпах ҫакна итлесе пӗтересшӗнччӗ. Сирӗн халь йӗрки-курки унчченхи пек кӗнеке салатса валеҫсе ларасси кӑна мар вӗт, ҫапла вӗт? Эсир... Пирӗн халь ӗҫ майӗсем самаях улшӑннӑ. Юлашки вунӑ ҫул хушшинче аталану библиотекӑсен питӗ пысӑк утӑм тунӑ аталанса пырса. Ҫакна хушса каласа хӑварас килет Галина Алексеевна пӗрле пӗрле хушса каласа хӑварасшӑн ҫакна Галина Алексеевна калан сӑмахсемпе. Ачасем валли нумай кӗнекесем тухаҫҫӗ чӑнах та. Ытларах икӗ чӗлхеллӗ тухакан кӗнекесене вулама кӑмӑллаҫҫӗ ачасем. Мӗншӗн тесен ачасем килте чӑваш ачисем пулсассӑн та ашшӗ-амӑш вӗсене темле ӗнтӗ тӑрӑшаҫ вырӑсла ытларах калаҫтарма. Ҫав тӗлӗнтерет. Тӑван чӗлхе сӑмахӗсене вӗсем начар вӗренсе пыраҫҫӗ. Икӗ чӗлхеллӗ тухакан кӗнеке вара ҫак хайлавсем писательсем тӑрӑшнипе ӗнтӗ тухакан хайлавсем вӗсем вулаҫҫӗ те ҫав чӑваш сӑмахӗсене те пӗрле вӗренсе пыраҫҫӗ, хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Чӑваш сӑмахӗ илемлӗн янӑранине ӑнланса пыраҫҫӗ. Кӑмӑлпах вулаҫҫӗ ҫавӑн пек кӗнекесене. Тата ҫавна калас килет. Мӗн ачаран вулама хӑнӑхмасан, мӗн пӗчӗкрен библиотекӑна ҫӳресе ача вулама хӑнӑхмасан, вӑл ӳссе ҫитӗнсен библиотекӑна пырса татӑшах тӑрӑшса кӗнеке вулама пуҫламасть. Ҫавӑнпа та ачасем валли кӑларакан кӗнекесем вӗсене интереслӗ пулмасан, вӗсем ӳссе ҫитӗнсен сахалтарах вулаҫҫӗ. Енчен те эпир чӑваш чунне ӑнкарма вӗрентеймерӗмӗр пӗчӗкле, вара кайран каять вӑл. Пулмасть вара. И вот Мамин Сибиряк калать, писатель тет, суйма тытӑнсан тет вӑл, вилет тет, пӗтӗмпех вилет вӑл. Суйма тытӑнчӗ тек, вӑл туять вӑл хӑех. Вӑл пӗлсех суйма пултарать тепри. Гонораршӑн ӗнтӗ, тем те пӗлетпӗр эпир ун пек япаласене, хамӑр литература пурнӑҫӗнче. Литературӑна илес пулсан чӑн малтан ҫав ҫакӑн пек ачасене, пысӑкраххисене, вӑл чӑнлӑхпа суяран уйӑрма вӗрентет литература, пысӑк тивӗҫӗ. Илеме ӑнкарса илме вӗрентет. Иккӗмӗшӗ, эп на литература виҫӗ кит ҫинче тытӑнса тӑрать теп. Ырӑпа усала уйӑрма вӗрентет. Виҫҫӗмӗшӗ ӗнтӗ вӑл кӑмӑл-сипет тепре пӗрна чӑваш мораль. Ҫапла-и? Чӑнлӑха пысӑк саспаллипе яланах ҫырмалла вӗсене. Ырӑ, ырра хӳтӗлеме вӗрентет литература. И виҫҫӗмӗшӗ ӗнтӗ каларӑм илем, илеме. Вот пурте пӗлсе тӑратпӑр, пирӗн писательсем хушшинче ҫамрӑк ҫын, темиҫе ҫын пур калӑпӑр. Вӑл, вӑл историлле романсем ҫырать калӑпӑр, темле чӑваш паттӑрӗсем ҫын шухӑшласа кӑларать. Унта чӑваш халӑхӗн паттӑр ывӑлӗсем тем те пӗр унта ҫӗршер ҫын. Енчен те вӑл ҫын тӗрӗс калать пулсассӑн, чӑнах та, ну, илетпӗр халь. Пирӗн истори науки мӗн тӑвать вӑл вообще? Ҫывӑрать-и вӑл? Мӗншӗн ҫав ҫын открытисем тӑвать? Е тытӑнсассӑн ҫавсене тӗрӗслеме сӑмахран чӑнах-и вӗсем? Историксен сас памалла мар-и? А тепӗр тесен калӑр-ха, пирӗн вӑл ҫав юлашки вӑхӑтра пыракан хӑйне евӗр те чир вӑл, те. чир темелле-ши ӑна. Эпир хамӑрӑн аваллӑха вилсе каясла мухтатпӑр, ҫунатланатпӑр. Анчах та вот паянхи пурнӑҫра мухтанмалли хӑмпӑланатпӑр пуль тен чӑнах та. А паянхи пурнӑҫра мухтанмалли шырама хӑймастпӑр. Тӳрӗпе илсен. Паянхи пурнӑҫра та лайӑххи, япӑххи ҫумӗнче пурах вӗт-ха, ҫапла вӗт? Паллах, вӑл, вӑл ӗнтӗ идеал тепӗр. Эпир... Ӑна ӗнтӗ ҫавӑнах вилнӗ сӗчӗ тутлӑ тепӗр эпир. Ҫавӑнах ӗлӗкхине асанепӗр. Литература пӗтнӗ ӗненместӗп. Хальхи вӑхӑтра, может, Юрий Михайлович, Денис Викторович, тесем те шутлап. Хальхи писательсем совет самани вӑхӑтӗнчен шута илсен социаллӑ ыйтусем енӗпе, ҫав ыйтусен ҫутатас енӗпе, ҫынсен пурнӑҫне ҫутатас енӗпе, вӗсем нуши тертне ҫутатас хальхисем, ман шутпа, маларах та тӑраҫҫӗ тесе эс мӗнле шутлан, Виталий Григорьевич? А вот эпир вулама пӑрахнӑ та хамӑр пӗлместпӗр те ҫук тесе шутлатпӑр. Ҫав чи малтан эп хама калап, эпӗ те ҫавах. Эп анчах пӗр ӗҫ вуласа килтӗм. Контекст 2003 ҫулта тухнӑ. Унта эп вӗреннӗ, Юрий Михайлович та унта вӗреннӗ. Пӗтӗм тӗнчери литература институчӗ. Вот ҫавӑнти мӗнсем теоретиксем, литературоведсем калаҫаҫ. Хӑйсем уҫҫӑн калаҫаҫ. Эпир хамӑр вулама пӑрахнӑ. А мӗншӗн тес? Мӗншӗн ҫапла пулса тухрӗ? Иккен вӑхӑт ҫавӑн пек вӑхӑт. Ҫын вулама пӑрахнӑ вӑхӑт. Шел те, эпир пӗлместпӗр, вот ҫыратпӑр. А теприсене пӗр-пӗрне те вуламастпӑр. Вот мӗнле тухать кӗнеке. Вот кӗнеки нумайрах тухать пулнӑ, эпир вуламастпӑр та пӗлместпӗр. Вара ҫук тесен пӗр чӗлхеҫӗ пурччӗ. Чӑваш литератури вӑл ҫук, ӑна вӗрентмелле мар, чӗлхе кӑна вӗрентмелле тетчӗ. Мӗншӗн теттӗмччӗ? Ну, кала-ха, вот, калпӑр. Ятран калаҫмастпӑр, атя. Хитре мар вӑл. А тепӗр тесен калӑр-ха тархасшӑн. Вот ҫыравҫӑна, писателе критик кирлех-и? Мӗншӗн тесен критик кирлех-и? Вот эп ҫакнах аталантар, вара ҫав ҫын калать. А пӗр вӗт тет халь ӗҫ пек вулатпӑр илемлӗ литературӑна тет. Киленсе вуламастпӑр. Э, вот литературовед та, я Юрий Михайлович критик те, он ирӗксӗрех вулама тивет, литературӑн юлмалла мар. А вот киленсе вуламастпӑр. Мӗнле те пулин шая ҫӗкленсе пытӑр тесе ҫав литература. Тархасшӑн. Калӑпӑр, эпир пирӗн библиотекӑсемпе ӗнтӗ пирӗн союз 11-мӗш хут кӑҫал кӗнеке фестиваль ирттерчӗ. Унта чи вулакан кӗнекесене палӑртаҫҫӗ. Ыран, ыран Ман кӗнекесене хутшӑннӑ ӗнтӗ виҫӗ хутчен те чи вулаканнисем, чи вулакансем пулса тӑчӗҫ. Хаклакансем апла вулакансем ҫапла вӗт? Пӗлеп ӗнтӗ, вулакан ман кӗнекесем патне туртӑнать, ку маншӑн интереслӗ. Анчах та ку маншӑн ҫителӗксӗр. Ман критик шухӑшне пӗлес килет, тӗпчесе шухӑшне пӗлет, пӗлес килет. Вӗсем мӗнле хаклаҫҫӗ, мӗнле кураҫҫӗ. Ман пултарулӑха ӑнланнине курас килет. Чӑнах та ҫавӑн пек ҫырапи тепринпе танлаштарса пӑхчӑр. Эп ҫыра пӗлетӗп-и ҫырма пӗлместӗп-и. А тепӗр тесессӗн, Сергей Лукьянович калӑр-ха тархасшӑн, халӗ вот акӑ ҫак, ну, пасар саманинче те эпир хӑть мӗнле критика та ваҫ-ваҫ калаҫса унпа тейӗпӗр илемлӗ статья ҫыртарса кӑларма пултарать тейӗпӗр. Унччен фельетон жанрӗ пурччӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Халӗ ку жанра курсах каймастӑп. Енчен те критикӑн совеҫ пур пулсан, ытти пулсан, ҫук, илӗртме вӑл япала кирек япӑх япалана уталса сутма пултарать пуль. Паян ҫыравҫӑ пӗрре суйрӗ пулсан, тӗпчевҫӗ, ыран уна ӗненме ҫав япалах вӑл, ӗненме пӑрахаҫҫӗ. Вӑл ятне ярать, сумне ярать. Ну, хӑвӑрах калатӑр-ха кашни ҫыравҫӑн хӑйӗн вулаканӗ пур тесе. Тепӗр япала. Суеҫӗн те пур, теприн те пур. Ҫук, суеҫӗн вулаканӗ темле пур. Тепӗр самана вӑхӑтӗнче пире капитал вулама хистетчӗҫ, Брежневӑн кӗнекисене хистетчӗҫ ӗнтӗ вулама Возрождение малой земля. Халӗ патшалӑх, влаҫ пире ним нума та хистемест. Ну халь Путин калар ӗнтӗ, студентсен ҫӗр кӗнеке вуламалла ҫав пек тесе. Ҫав вӑхӑтрах эпир ҫав ыйтӑва хускатса, вот Алексей Петрович ыйтасшӑн, хыпар пуҫларӗ. Чӑваш ҫак шкулсенче студентсем валли ҫӗр кӗнеке тесе темиҫе хутчен темиҫе материал тухрӗ. Алексей Петрович ыйтасшӑн. Ҫав япала пирӗн мӗнле вӗҫленчӗ вӑл? Эсир пуҫланӑ, эпир пуҫланӑ ҫав пахалӑхлӑ пулӑм тесе каласшӑн эпнӗ. Кунта чи малтан мӗн каламалла? Эпир ӑна пуҫларӑмӑр чӑнах та Путин хӑй статьине ҫырнӑ хыҫҫӑн. Халь пӗлетпӗр ӗнтӗ Россия Федерацийӗнче темӗнле тытӑм ҫӗр кӗнеке сӗннӗ. Эп ӑна пӑхса тухнӑ ҫак тытӑмне, списокне пӗтӗмпех. Эсир те пӑхнӑ литература тӗпчевҫисем. Мана вӑл калӑпӑр пӗртте тивӗҫтермест. Вӑл каллех карта-ҫке-ха вӑл. 100 автор. Калӑпӑр, 100 авторӑн 10,000 хайлав ҫапла вихе. Пӗрин 10 тепӗр, теприн 20, теприн 100 унта пулма пултарать. Вӑл паллах, эп ҫампа тана хыпар тепӗр васкас мар терӗмӗр, халь ӗҫлепӗр унпа, эпир экспертсем ӗҫлеҫҫӗ. Ахӑртнех. Калӑпӑр, пӗрремӗш класран пуҫласа 11-мӗш класс таран хӑйне евӗрлӗ, ман шутпа, пулмаллах вӑл ҫак список. Пулмаллах вӑл. Калӑпӑр, ӑна вуламаллах. Ну, вӗт-ха эпир пӗлетпӗр, пирӗн хӑш-пӗрисем пач пӗр кӗнеке те вуламаннисем те пур. Эп хам пӗлеп вӑл ҫынсене. Вуламаҫҫӗ вӗсем. Эп тата ҫавна та пӗлетӗп. Хальхи... Ахаль ҫынсем пирки калани кӑна та мар. Каҫартӑр-хашӑн. Ну, хӑйсене хӑйсем журналист текенсем те ҫав обязательный программа текенчен ытла вулани сахал. Чӑнах калап. Ну, пӗтӗмӗшле... Хам тӗл пулнипе калап. Халь ман ҫамрӑксене, паянхисене калап, пӗр вуламасть, вуламасть тепӗр. Вӑл ҫак чир пурах ӗнтӗ, анчах та питӗ нумай курнӑ калӑпӑр. Троллейбус пата ҫӳрепӗр пур тепӗр, е пуйӑспа кайӑпӑр-и, е тӗрлӗ ҫӗрте апат ҫисе ларать, ҫапла пӗр аллипе вӑл кашӑкпа, тепринпе вуласа ларать вӑл, кӗнеке вулать вӑл. Вот пирӗн вӑл чӑваш кӗнеке издательствине калаҫнӑ, Валерий Петровичпа калаҫнӑччӗ пӗррехинче. Пирӗн ман шутпа, чӑваш кӗнеке издательстви кӑларакан кӗнекесем ҫапах та вӗсем экспертиза витӗр тухнӑскерсем, вӗсем паха кӗнекесем. Вӗсен тиражӗ те пур, вӗсем шкулсене ҫитеҫҫӗ, вӗрентӳ учрежденисене. Ман шутпа, ҫав кӗнекесен пурне те электронламалла, пурне те кӑлармалла верси. Вӗсем, калӑпӑр, ҫав кӗнекесен Галина Алексеевна вулаччӑр пирӗн ҫамрӑксем. Ну, пӗтӗм кӗнекене мар пуль ӗнтӗ. Вулаччӑр компьютер мӗнпе, телефонпа вулаҫҫӗ вӗсем, ноутбукпа вулаҫҫӗ, тата ытти мӗнсемпе, планшеткӑпа. Вот ҫавна курасшӑн эп. Иккӗмӗшӗ. А вот тӳррипе илсессӗн каҫар, аякка кайиччен акӑ. Пирӗн халь интернетра ҫав электронлӑ версийӗ пур-и ҫав пирӗн романсен, эсир кӑларакан, эсир кӑларакан кӗнекесен? Тӳррипе илсен вӗт вӑл кӗнекене Наци библиотеки пӗчӗккӗн тытӑнса пырать, эп пӗлетӗп. Библиотека... Ну, кунта пӗр япала пур, наци библиотеки кӗртес. Эп питӗ лайӑх пӗлеп ку япалана, мӗншӗн тесен эп хам кӑларнӑ кӗнекесене пурне те ирӗк панӑ наци библиотекине электрон версийӗне тумашкӑн. Ку ыйтупа, мӗнле калас, кӗнеке кӑларать те издательство калӑпӑр, ун виҫе конкуренци пуҫланса каять. Вӑл туянмасан та пултарать кӗнеке. Кунта кӑштах ҫав япала пур. А писательшӗн ҫыраканшӑн, тен, ытларах вулани кирлӗ? Вот эп ҫыракансене каласшӑн шӑпах ӗнтӗ. Вӗсен хӑйсен ирӗк памалла ҫам пек. Тепӗр япала пирки каласа хӑварасшӑн эп. Кунта вӑл кӗнеке издательствин айӑпӗ мар. Новое время пулать, ытти пирӗн типографисем. Вот пирӗн ҫапах та вӑл питӗ пархатарлӑ ӗҫ тӑваҫ кӗнеке издательстви, пирӗн чӑваш кӗнеке издательстви, ик чӗлхепе кӑларса. Пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ, вӗсен халь тепӗр пусӑма куҫасчӗ, ӑна пӗлеҫ инкек, анчах та авторсем ҫук. Мӗн пирки сӑмах пырать? Пирӗн хальлӗхе пӗчӗк ачасем валли кӑна тухаҫ кӗнекесем. Калӑпӑр, аслӑ тата вӑтам ӑру ачасем валли 8 9 10 11 ҫуккӑ. Камӑн инкекӗ ку? Паллах, писательсен инкекӗ. Вӑл пӗрлӗхӗн инкекӗ, пӗлмесӗр эп. Ман шутпа, ҫакӑнпа тӗллевлӗ ӗҫлеме пуҫламалла тесе каласшӑн эп. Ҫапах та ҫыравҫӑсем. Геннадий, шӑпах ҫак вот шӑпах ҫамрӑксем паян. Нарпи калать, шӑпах та студентсем ӗҫленӗ май. Студентсене кӗнеке вулама, пӗр-пӗр кӗнеке вулама сӗннӗ чухне эп яланах хамӑн чуна мӗн килӗшни урлӑ тухатӑп. Вот калӑпӑр, мана паянхи ҫыравҫӑсенчен килӗшекенни Ева Лисина. Вот. Ун, ун произведенийӗсенче ҫав темле чӑваш чунӗ, ку кӑна та мар, вӑл кашни предложени унӑн ахах пек. Вот унта ахаль калаҫу мар вӑл. Вӑл литература чӗлхи вӑл. Литература чӗлхине мӗнле каламалла, студентсене ҫырма вӗреннӗ чухне пулӑшать ҫакӑ. Вӑтам, вӑтам классенче вӗренекен ачасем валли вӗсен вӗсем ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесем те пур, ун пек авторсем пур пирӗн. Вот и пайласа тӑмастӑп вырӑсла, чӑвашла ҫыраканнисем ҫине. Дмитрий Юрьевич Суслин текенни пур, писатель, паллӑ писатель. Вӑл Мускавра та темиҫе кӗнеке кӑларнӑ, вырӑсла ҫырать. Вӑл хӑй лицейра ӗҫленӗ май ачасен психологине ҫав тери аван пӗлет. Чӑваш кӗнеке издательствинче унӑн виҫӗ кӗнеки пичетленсе тухрӗ. Пӗрремӗш кӗнеки вӑл кӗҫӗн ҫулхисем валли, иккӗмӗшӗ Димка ашшӗне шырать вӑл вӑтам ҫулхисем валли, хӑрушӑ вӑрттӑнлӑх каллех вӑтам ҫулхисем валли. Эп мӗн каласшӑн? Вот Димка ашшӗне шырать кӗнеке пирки каласшӑн кӑштах. Хальхи саманара ашшӗсӗр ӳсекен ачасем тулли мар ҫемьесем темӗн чухлӗ. Вӑл ҫав темӑна, вот ҫав пек ҫемьесенче ачасем мӗнле ӳсеҫҫӗ? Йывӑр вӗсене, ҫӑмӑл-и вӗсене? Хӑйӗн, хӑйсен тантӑшӗсем хушшинче мӗнле туяҫҫӗ вӗсем? Ҫавӑн пек ачасем, тулли мар ҫемьесенче ӳсекен ачасем, вӗсен мӗнле проблемӑсем сиксе тухаҫҫӗ? Ҫавсене вӑл питӗ лайӑх пӗлекен автор. Ҫав темӑна уҫса панӑ социаллӑ повесть Димка ашшӗне шырать кӗнекере. Унсӑр пуҫне, ку авторсӑр, ку авторсӑр пуҫне, ытти авторсем те пур ҫак ӳсӗмри ачасем ҫинчен. А вот калӑр-ха тархасшӑн, тӳрех тепӗр шухӑш ҫакӑнта. Хӑй вӑхӑтӗнче, ну, лешӗн те пӗр вунҫиччӗнелле ҫитсе пыракан хӗрсем пурнӑҫра ҫухалса Кайсан пурнӑҫа ҫывӑх пулмасан тейӗпӗр. Эс кӗнекепе ӳснӗ хӗр, ҫавӑнпа пурнӑҫран аякра тӑран тесе. калани пулкалатчӗ ҫапла ведь. Халӗ эпир ун пек калама пултаратпӑр. Эпир калӑпӑр Тургеневсене вуласа Ася пек е ытти унӑн сӑнарӗсене, героинисене пӑхса тен ытла... Питӗ абстрактлӑ ыйту. Ӑҫта пирӗн чӑвашӑн хроника Нарнии? Ӑҫта Гарри Поттер? Акӑлчан ачисем тӳрпе-ирех тӑраҫҫӗ те шуҫӑмпа икре. Тӳррипе илсен тӗрӗсех калать. Тӳлеҫҫӗ $100, вӑл питӗ пысӑк укҫа шутланать унта вӗсен. Ҫав Гарри Поттер черетлӗ томне илсе вулама. Никам та вӗсене хистемест. Ну, Гарри Поттере юрӗ тейӗпӗр, а тепӗр тесессӗн пысӑках мар халӑхсен те акӑ Пауло Коэльо. Ну, вӑл та чаплӑ. Каҫарӑр-ха, Шинкарев, Мураками тейӗпӗр. Пирӗн мӗншӗн чӑвашсем вӗсем тухмаҫҫӗ? Никам та вӗсене хистемест. Мана хӗрачана укҫа тӳлесе ҫав мӗн Гарри Поттера илетчӗ вӑл. Вӗсем ҫав пек складчина тӑваҫҫӗ. Юра, Юра, калам-ха. Эпир халь те пурте чӑвашла вулама пӗлетпӗр те, пӗр вырӑсла пӗлетпӗр. Енчен те тӗнчере пӗр Гарри Поттер пулса урӑх кирлӗ мар. Ҫук, а пирӗн хамӑрӑн ҫавӑн пек пулма ҫук. Ача Чӑвашӑн урӑххи пулмалла. Юрий Васильевич, Вырӑсӑн урӑххи пулмалла. Апла чӑвашӑн Гарри Поттерне тӑвӑр тейӗпӗр хӑйӗн геройне. Вӑл ҫамрӑксене, ман шутпа, тӳррипе илсессӗн хӑйне евӗрлӗ ҫӑлтӑр пулать. Ӑна вуламаҫҫӗ. Юрий Васильевич, айтӑр-ха чӑваш ачисене Гарри Поттера арпаштарар мар. Ну, ҫав шайра ҫырмалла тана ҫырас пулсан, Гена, вот ҫырмалла Гарри Поттер пек. Ман килӗшес килет ун шухӑшӗпе, тӗрӗсех. Тархасшӑн. Сӑмахран, Петӗр Яккусен ҫырнӑ Эснереш кӗнекене, кӗнекене вулас пулсассӑн, ҫав кӗнеке тӑрӑх ӳкерес пулсассӑн, ҫав тери хивре сюжетлӑ, ҫав тери интереслӗ фильм тума пулать. Апла пулсассӑн пире мӗн ҫитмест? Калӑр-ха, чӑваш, чӑваш ҫыравҫисене вырӑсла е ытти чӗлхене куҫаракансем ҫукки, куҫарнисем ҫукки. А калӑр-ха, Грина чӑвашла куҫарни питӗ лайӑх тесе каларӗҫ ҫамрӑксем. Ҫапла вӗт? Питӗ лайӑх. Ҫапла. Чӑвашла куҫаракансем те пур, вырӑсла куҫаракансем те пур. Чӑваш писателӗсене ытти чӗлхене куҫарни вӑл тӗлӗшпе кам ӗҫлемелле? Вӑл тӗлӗшпе ӗҫлекенсем те пур пирӗн. Зоя Васильевна Романова, сӑмахран, пирӗн паллӑ писательсен произведенийӗсене чӑвашларан вырӑсла куҫарать. Аристарх Иванович Дмитриев мӗнле пысӑк произведенисене куҫарать вӑл вырӑсла, улӑпа куҫарчӗ. Вӑл ҫав тери калӑпӑшлӑ ӗҫ, пысӑк ӗҫ. Хӑть мӗн калӑр, маншӑн Нарспи вӑл, вӑл гениллӗ, пуриншӗн те вӑл гениллӗ произведени. Эп ҫав вӑхӑтрах калама пултараймастӑп, хуть хӑш ҫӗршывра та Нарспие пӗлеҫҫӗ тесе. Пирӗн раскрутка ҫитмест. А мӗншӗн ҫитмест? Вот мӗн ҫитмест? Пиарить тунӑ тӗрӗссипе каласан. Нарспи шайӗнчи хайлав вӑл питӗ кирлӗ паянхи куншӑн. Мӗншӗн тесессӗн пире Пӳлӗх чӑваш халӑхне ҫав Нарспине панӑ чухне, Нарспи авторне, халӑх тен халӑх шайне, халӑхӑн нанулӑхне шута илмен пулмалла. Ҫӳлерех лартса панӑ ӑна Ивановне. Ну, куна пӳлӗхпе ку таранччен, ку таранччен эпир халь ун патне тапаланатпӑр. Сывлӑш пӳлнет. Ҫитнӗпе пӗрех ҫавна пула эпир Иванова эпир халь те ӑнланса илмен Иванов камне. Пӳлӗхне пӳлӗх кӑна пӗлет. Ҫук, ку Нарспине эпир кашни ҫын чӑваш хӑйӗн чунне панӑ, чун тӗпренчӗкне. Нарспине. Вӑл ҫавӑн пек хошунта пулса тӑнӑ Нарспи. Вӑл конфетран пуҫласа, конфет, Нарспи конфетран пуҫласа. Юрий Васильевич. Эс профессора калама пар-ха. Юрий Васильевич. Ток-шоу ведь Наци культурине аталантарасси вӑл патшалӑх политики пулмалла. Ҫак ӗҫе патшалӑх шайӗнче тытса пымалла. Пӗтӗм хаҫат-журналсен, телевидени, радион уйрӑм программа пулмалла. Малтан Раҫҫейре сармалла, ытти шайсен. Вот эп халь калӑпӑр, ну, ман ӗҫпе ҫыхӑннӑ, эп питӗ тӑрӑшатӑп, Раҫҫейре мӗн туса тӑнине вуласа тӑма тӑрӑшатӑп, журналсенче ытти ҫӗрте. Тӗнче шайӗнче мӗн чухне вулатӑп. Анчах та ҫав вӑхӑтрах Казахстанра, Туркменинче, ытти ҫӗрте мӗн чухне кураймастӑп. Пирӗн куҫару ҫуккӑ. Ку куҫару тетпӗр. Анчах та эпир вырӑсла продвижение тетпӗр. Пиар тетпӗр. Вӑл пысӑк, чи ҫӳллӗ шайра пыракан патшалӑх политики пулмалла. Ҫак япала пирӗн ҫуккӑ. Калӑпӑр, Сергей Лукьянович, тӗрӗсех каларӗ ҫапла. Вот калӑпӑр, ҫак ҫӗр списокран тӑракан таврӑнар-ха вырӑссене ҫапла. Эп питӗ кулянса вуларӑм калӑпӑр, пирӗн Нарспи ҫук унта, пирӗн Арҫури ҫуккӑ. Пирӗн калӑпӑр унта улӑп ҫуккӑ, виҫ япалана илтӗм ун чухне. Вот юри пӑхса тухрӑм тепӗр хутчен тутарсен Шуралине вуласа тухрӑм вырӑсла. Вӗсем мана каҫар, тутарсем те каҫарччӑр. Эп питӗ юратап хисепле тутар халӑхне. Ну вӗсем мана каҫарччӗ тархасшӑн, анчах Арҫури Шуралерен вӑйлӑрах. Унта тата маларах та ҫырнӑ вӑл. Пирӗн улӑп ну, пӗлмес, манас, Калевалӑпа вӗсене танлаштарма юрать ҫук-и? Аристархия Дмитриев мӗн таран хитре куҫарнӑ вырӑсла чӑвашларан. Нарспи калӑпӑр, вӗт-ха, Юрий Михайлович тӗрӗсех калать, вӗсем пӗри те ҫуккӑ. Кунта Юрий Васильевич калать, раскрутка ҫитмест терӗ, Сергей Лукьянович патшалӑх политики терӗ, ахӑртнех. Ҫак 300 кӗнеке шутне кӗртмешкӗн пирӗн ӗҫлемелле пулнӑ пулин те вӗрентӳ министерствин те, культура министерствин эп кайран пӗлтӗм, вӗсем ӗҫленӗ иккен, анчах эп пӗлмес, ҫавна пӗлмесӗр юлнӑ эп ӑна. Сергей Лукаевич пӗлмесӗр юлнӑ, ҫапла вит-ха. Ҫавӑнпа та ку енӗпе, паллах, тӗллевлӗн ӗҫлемелле. Тутарсем тӗллевлӗн ӗҫленӗ. Эп сӑмаха вӗҫлетӗп. Вот халь эсир Нарспи вуламалли ҫапла каларӑмӑр. Нарспи ведь вӑл мӗнпур ӑру вуламалли кӗнеке. Калӑпӑр, ачана кӑштах тӑн кӗрет те вуннӑра тейӗпӗр, пӗрремӗш класри ӑнланаймасть, ӑнланмалла ӗнтӗ. Вуннӑран пуҫласа Вӑл тӗнче классики шайне ларнӑ япала. Вот паян ҫав пек кӗнекесем ҫук вит-ха пирӗн. Вӑл пысӑк литература, пысӑк ҫыравҫӑ, вӑл пысӑк ҫыравҫӑсем пулмасан вӑл пулмасть вӑл. Вӑл сан ӗнентермелле пӗр мӗн мӑкӑль пек сиксе тухнӑ япала вӑл вӑл тӗрӗс мар япала ҫут ҫанталӑкшӑн. Ҫавӑнпа пин-пин ҫыравҫӑ пулсан вӑл эс ӗнентерен чӑнах та пирӗн халӑх пултарулӑхӗнчен маттур тесе. Виталий Григорьевич. Юрий Васильевич Кунта патриотизм туйӑмӗпе ҫыхӑннӑ япала вӑл, самант вӑл. Вӑл, вӑл тӗрӗсех. Патшалӑх политики пирки сӑмах пуҫларӑм. Тутарсемпе ыйту Пур пирӗн патшалӑх политики. Япӑх политика. Константин Ивановӑн Нарспи поэми вӑл чӑваш халӑхӗн трагедийӗ. Ҫав трагедие пирӗн патшалӑх грант парса ҫыртарать мюзикл. Ҫав мюзиклшӑн патшалӑх премине парать. Политика ведь ку. А тӳрӗпесен вӑл каллех хушма пиар тейӗпӗр. Уншӑн ним каламалли те ҫук. Унта чӑвашла пӗлмен ача-пӑча ҫӳресе ҫавӑнпа хавхаланса кӗрсе каяҫҫӗ вӗсем чӑваша. Вӑл хӑйне майлӑ вулакана чӑвашпа интересленмелли кӑсӑклантармалли япала вӑл. Тӳрӗпе илсен каллех пиар вӑл. Йӗркеллӗ япала. А Юрий Хашкун пирки мӗн шутлатӑр Денис Викторович, ман шутпа Юрий Васильевич тӗрӗс калать. Кунта вӑл тӗрӗссипе пиар хӑйне майлӑ. Вӑл хула вот чӑвашла пӗлменнисемшӗн вӑл вӑл чӑваш культурипе интересленме пулӑшать, туртать ун патне. Пирӗн ҫуртра пурӑнаҫҫӗ мӗнле маттур, пуян вырӑс Таня, калам-ха. Пирӗн ҫуртра пурӑнаҫҫӗ епле каҫан кайса курни калаҫнӑ ачапа ҫӳренӗ чухне мӗнле пуян пуянсен хӗрӗсем ведь маттур вӗсем, мӗнле ӑс-тӑнлӑ ҫав вӗсене килӗшнӗ. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗш ыйту вӑл, ку хамӑрӑн ыйту вӑл. Эпир мӗнле каламалла, мӑнтӑрланса кайнӑ пуҫлав, эпир хамӑра тӗпчевсене калап эп. Эпир мӗн ҫӑмарта сарринче те ҫӳпӗ курма пуҫланӑ тӗрӗссипе. Вӑл вӑл хамӑр хушӑри япала пулмалла пек туйӑнать мана. А тепӗр тесен калӑр-ха тӑрхашӑн, каллех акӑ, ну, мюзикл лартнӑшӑн вӑл хальхилле лартнӑ, кӑсӑклӑ, ҫамрӑксемшӗн лайӑх. Ӑна курса хӑть Нарспи пуррине пӗлеҫҫӗ. Вӑл ырӑ пулӑм, ҫапла вӗт. Атьӑр-ха хурлар мар. Эпир вот пӗр-пӗрне хурласа пурӑнсах, ман шутпа, каллех пирӗн литература та паянхи ҫак шайра. Хурласа кӑсӑклантарса хурламалла. Ҫавӑнпах пирӗнтен виҫӗ союз, писательсен союзӗ, тен, ҫавӑнпах ҫураҫулӑх ҫитмест. Шайӗнчен тухар-ха, мюзикл пирки нумай калаҫрӑм. Айтӑр-ха калаҫар, пирӗн чӑваш литературин ҫитес вӑхӑтра, ҫитес ҫулсенче мӗнле пулмалла вот? Вот Виталий Григорьевич, айтӑр калаҫар. Вот калӑпӑр, мӗнле пулмалла пирӗн чӑваш литература? Енчен пӗтес мар тесен, вот ҫухалас мар тесен, ҫынсем вулама ан пӑрахчӑр тесен, пирӗн мӗнлерех литература пулмалла ҫитес вӑхӑтра, ҫитес ҫулсенче? Ну, эпӗ турӑ мар, ҫавӑн пек пулать тесе. Анчах та хам шухӑш пур, эп нихҫан та шухӑшламан чӑваш литератури мӗскӗнленнӗ, чухӑнланнӑ. Эп вуласа пырап, уйрӑмах поэзи вулап. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ хайлавсем ҫырӑнаҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Кӗнекесем тухаҫҫӗ. Петӗр Яккусен анчах тухрӗ. Ытти, эп халь ыттисене каламастӑп. Пур поэзи. Эп проза та ҫук мар тесшӗн. Ак юнашар ларать. Хушса калаҫҫӗ, Теветкел пирӗн пӗртен-пӗр чӑваш поэзийӗ, урӑх халӑхӗ пӗри те. Пӗртен-пӗр эпир, чӑвашсем, Шекспирӑн сонечӗсене пӗтӗмпех куҫарса пӗтернӗ. Питӗ Аҫта кӗнеке? Кӗнеке ҫуккӑ. Питӗ лайӑх. Ҫана питӗ пулӑшасчӗ Теветкеле. Эпир хамӑр пӗтӗм Раҫҫей литература историне кӗрсе юлтӑмӑрччӗ. Ячӗ юлмасть, пулӑшмасассӑн ячӗ юлать. Эпир сонетсене пурне те унне Хыпар хаҫатра пичетлесе кӑларнӑ, ӑна кӗнекелетсе кӑлармалла. Тата ытти те пулать. Пирӗн чӑваш халӑхӗ шӑпи пирки шутламалла, чӑваш интеллигенцийӗ пирки шутламалла, чӑваш чӗлхи пирки тетпӗр. Ҫавна калаҫ. Чӑваш автономи ҫӗршыв ҫывхарас ҫывхарнине кӗтсе илетпӗр. Ҫав вӑхӑт тӗлне мӗн пулса пӗтет пирӗнпе? Пирӗн питӗ шухӑшламалла чӗлхе пирки, ял пирки, чӑваш ялӗ пирки, чӑваш ялӗн пуласлӑхӗ пирки, чӑваш халӑхӗ пирки. Ку пуш сӑмах мар. Пурте шутлама пуҫламасан, кашни писатель шутламасан. Ҫунмалла, ҫунмалла, пуҫ тӳпинчен пуҫласа ура тупайнтаран. А ҫунмасан вӑл мӗнле пулмасть вӑл? Вӑл пурин те ҫакӑн пирки шутламалла. Ҫапла пултӑр-и? Ҫеҫпӗл пулмалла, ҫеҫпӗл. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ.